kerja sama itu dapat 100 sekarang 50. Masa situ 75 saya 25? Lu modalnya apa? Kan ini rumah berapa gua habisnya? Hah? Ya rumah berapa tapi capean saya kan. Ngatur anak-anak. Nah. Begini-begini, umpamanya spray kotor. Harus nyalinin si Mamat. Lah si Mamat nanti di mana adanya si Mamat? Lah si Mamat tuh bisa ngumpet. Iya. Dapat kerjaan, Mas. Makanya jangan bosan-bosan lu latihan. Latihan. Siapa tahu kalau kita kerjanya bener, Hah? patuh, taat, Hah? kita cepet naik gaji, naik Nah. pangkat, Mat. Sekarang udah bikin susu, telur, bakal ngamat. Gampar lu ti lu. Kalau susu telur dari mana kerjaannya belang udah minta segala macam. Lah kapan ini dibawain Ya segini telurnya aja. nggak ada, cuma susunya doang. Telur berapa harganya tuh gue beliin. Ntar gua bikinin, gua campur sama Endrin. Cepetan dah. Pengen lu ya anak lu modar. Sebal gua sama anak kagak. Iya dong, latihan jangan bosan-bosan ya dong. Bosan, ya. Iya. Terus cepat sekarang ini susu sama telur. Iya beres, ini ada segini ya tong. Heeh. Latihan yang benar. Siapa yang bikin nih? Mat Neo. Siapa ini kalau bukan Mamat? Ya kan? Oh, so ngagul lu. Ntar asal dia udah nanya bener, baru ngaku. Pengen banget kepake lu. Ya, bukan begitu. Ini gue setuju, ini gue setuju. Setuju. Aduh pinter anakku, pinter cucuku. Dulu dong neneknya. Ya. Oh, biasa si mama. Ini udah tandanya resmi. Resmi ya. Resmi, resmi. Ya resmi. Bos kagak bisa nyebut. Masangnya di mana nih, Mat kira-kira? Hah? Mat? Ya kira-kira Pak Bokir dong yang menentukan pemasangan ini dia punya ini. Oh, di situ juga bisa tuh. Oh di situ ya? Ya itu fotonya angkat tuh. Iya. Ya. Ya tapi ngomong-ngomong Mamat dapat berapa persen ya kira-kira? Jangan hitung persen dulu, Mat. Lu nggak kenal gua. Ya kenal Di sini lu dapat tugas. tugas. Ah, Pok Noring menjadi pimpinannya. Iya tuh, lu dengerin. Hmm. Jangan nanya lu berapa persen kulinya. Jangan begitu, Mat. Kita jangan ngarepin duit dulu. Duit mah Mat belakangan, yang penting ada kek. Kagak kek. Yang penting ada. Duit Iya. mah. Sama aja dia mah. Ya. Duit nomor 2, Mat. Nomor 2. Yang penting kerjaan kita. Lah itu kan toke. Cecek. Maksud gue yang ini, bos. Toke. Bos dong. Bos dong. Toke. Oh, bos dong. Bos dong. Bos. Bos dong. Jangan sekaligus bos dong. Ah, Pok Nori bisa sebagai pimpinan kan? Saya pimpinannya, Pak. Ya. Ah. Mamat, saya kasih tugas. Apa nih tugasnya? Nah, lu menjadi PA di sini. PA apa? Gila. PA mah gila, Pak. Itu yang bersihin-bersihin, siap-siapin di tempat. Oh, itu mah PU. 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 PA. Oh, yang benar aja, Bos. Tapi kata gue mendingan PA lu. Nah, Nah, Hah? pasangnya di mana? ya kira-kira di mana Pak Bokir? Pantasnya. Supaya kelihatan orang. Orang satu, kedua supaya Mamat masangnya biar nyampe. Ya. Iya, gimana kira-kira? Gimana kira-kira? Oh, itu aja tuh. Itu angkat. Oh, itu angkat Ya, di situ. ya. Oh, foto itu. Atau itu. Nyampe nggak lo? Nyampe. Mamanya nggak nyampe. Kalau kagak nyampe bilang nenek. Dia bisa Pakai panjang. akal nih, kan ada bangku. Oh. Naik ke bangku, ceng, pasang. Oh, bagus, bagus, bagus. Otak lu Rajin. bagus. Oh, Emang rajin dia, Pak. Bengkelnya bagaimana dia? Ya bengkelnya begitu. Dalam ban, dalam pelek-pelek anu bejad. Itu saya tahu. Apa dia tutup aja apa bagaimana? Oh, masalah bengkel. Ya. Masalah bengkel gampang, nanti saya ngatasin. Pak, udah nih. Oh iya ya. Pas nih, Pak. Pas. Gimana posisinya? Rapi dah. Miring Ya. lu, Mat, Mat. Lu miring. Lalu yang celeng, Mat. Saya miring. Miring dikit. Ya udah pas Biar ya. lempeng. Ya. Nah, Ini, Pak. beres, asik. Posisi, posisi. Tahu? Masukin di koran. Oh, langsung Iklan. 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 Ya. Saya Beres soal iklan sih. Terima orang-orang yang kos di Kos. sini. Tapi perempuan aja semua. Oh, perempuan. Lelaki nggak usah. Lah cowok udah rusak amat cowok. Cari tempat lain dia. Oh, jadi cewek sama putri. Iya. Ya cewek putri apanya sih, Mat? Sama emang. Ya sama putri itu yang cakep-cakep, Oh, cakep. yang diperkirain orangnya mulus-mulus. Kalau bisa lu cari supaya cepat, cari hartawan ya. Gila. Hartawan. War. Wartawan. Wah, pinteran lu ya. Ngomongnya salah mulu, Bos. Ya, kalau udah dapat Jadi, tugas, tugas. harus bener-bener Oh, rapi ya. Masuk koran, pasang iklan. Ah, Ponori, Saya. saya tugaskan jadi pimpinan kan. Mm-mm. Saya cuman apa namanya sediakan rumah aja. Oh, nyediain rumah, Ya, nyediain tempat-tempat, ya, kamar-kamar, ya. Hasilnya kerjasama. kerjasama. Ya. Ya, supaya dapat ini dapat 100 umpamanya. 100. Terus 100 Ibu Nuri 25, saya 75. Wah, Bisa. Mamat. Loh, Nanti gue yang ngatur, Mat. kan bilang bos katanya kerjasama. Kalau orang kerjasama itu dapat 100, sekarang 50. Masa situ 75 saya 25? Lu modalnya apa? Ya kan ini rumah berapa gua habisnya? Hah? Ya rumah berapa tapi capean saya kan. Ngatur anak-anak. Begini-begini, umpamanya spray kotor. Harus nyalinin si Mamat. Lah si Mamat nanti di mana adanya si Mamat? Lah si Mamat tuh bisa ngumpet. Bisa kan, Mat? Bisa nyuci-nyuci spray aja sih. Enggak, maksud gua kulinya lu di Kuli. mana? Kuli, bagiannya. Iya. Oh, bagian kerjanya. Nanti lu gua timbang, Mat. Timbang. Kira-kira berapa kilo lu, Mat? 28. Keuangannya. Oh, iya ditimbangin gitu. Iya. Ah, gua kasih 30 dah lah. Enggak bisa. Pokoknya saya mau kerja sama bareng-bareng. Bareng-bareng. 50, 50. Dapat 200 orang 100. Aduh bisa begitu, Ponori. Enak amat. Kan saya bosnya masa sama. Ya tapi situ bosnya pimpinan kan. Ada bos nggak ada pimpinan, apa bisa jadi bos sendiri? Lah kagak jalan, kagak bisa jalan. Kagak jalan. Kagak jalan. Eh, lu jangan menangin malu aja lu. Eh, bukan emak, nenek. Iya nenek lu. Mama, mama aja nggak Mat. Dibalikin ke nenek. Gua kasih Iya. 30 ya. Enggak kurang lagi. Kurang lagi. Kalau 100 sering 50, Iya. kalau 200 sering 100. Ya terserah lu mau syukur nggak udah gua kasih 30. Kagak, saya nggak mau. Bodoh. Nggak mau nih, Saya nggak ada pimpinan dah. Itu Mat, turunin merek Mat. Turunin lagi merek. Lu. Turunin. Ayo, Ya, turunin nih. gua kasih 35. Ini udah bijaksana gua. 35. Naiknya dikit 35 amat. itu bersama sama Mamat. Wah, lah bikin tekor aja saya. Berdua jadi naik goceng. Iya. Enggak dah. Sekarang begini, Bos. Kalau bos mau 55 dapat 100 umpamanya. 55 yang 5.000 itu si Mamat, yang 50 saya. Bos itu 45. 45. Ngomong atas pinter lo. Tapi si Mamat gimana dong? Nah, Mamat ini kapan berendeng sama lo? Lah iya ini mah orangnya mah duitnya. Nanti kan bisa diatur. Lah gimana ngaturnya bocah kayak gini? Dulu, ini duitnya belum ada kan? Ya belum ada emang juga. Nanti kalau udah ada duitnya gua atur begitu dah. Belum ada duitnya udah ribut. Ya kalau udah ada duitnya apa lagi? Nanti perlu Perlu masukin koran. koran, iklan ya. Iya. Udah Mat, jangan mikirin bengkel Mat. Iya. Bengkel tempo-tempo seminggu. Iya. Kagak dapat seperak-perak acan. Tapi orang kagak ada yang banyak, kagak ada yang bocor, kagak nambah. Kagak nambah. Ya, mendingan juga di sini ada harapan-harapan. Iya dah. Putrinya cakep-cakep. Wah, putrinya tuh. Ntar kalau senam, lu Senam. yang nyetel kaset. Kaset. Lah, Gitu terus? senam capek. Capek, cucian, pakaian tuh lu yang nyuciin. Nyuciin. Mamat yang ngurutin. Nah kalau dia capek pada pegel, lu yang ngurut. Urut. Bukan kopinya diatur segala koran direbut-rebut. Bukan koran. Nah ini kampung kita nih. Iya. Iya Pak tuh. Bokir buka kos di kampung Mengek. Itu Pak. Masa di koran? Di koran udah masuk aja kagak tahu. Lah jadi marah-marah sama orang. Koran, Pak. Siapa ngasih izin ini? Ini ngapa? Ini mulai ngapa Nyari dia? Pak Bokir nggak ketemu. Wah, nyari bokir. Semua rumah gua masukin. Iya. Ini kemarin kan kalau ketemu gua kena jomplang.